Servisu Investigasaun Kriminál PNTL tersa semana ne'e halo buska ba sala sistema sentrál kompañia Elite Computer nian iha Colmera, Dili. Iha fatin refere ekipa PNSIK hamutuk ho Unidade Teknolojia Informátika deteta koneksaun rede fibra ótika husi Elite Computer ne'ebé liga ba kompañia Telemor, no mós ligasaun internet ba ministériu balun, inklui CCTV sira iha Dili laran. Hafoin halo buska, ekipa ne'ebé dirije husi Komandante PNSIK Superintendente Xefe Gene Tomok deside hakotu rede internet no rekolla dadus kliente sira ne'ebé durante ne'e hetan fornesimentu internet husi Elite Computer. Buska ne'ebé PNSIK halo hodi kontinua prosesu kapturasaun no detensaun ba jestór prinsipál kompañia Telemor ho inisiál TVB no kompañia Elite Computer ho inisiál DP, tuir despaxu husi Tribunál Distritál Dili. Iha segunda lorokraik, ekipa PNSIK kaptura suspeitu ho inisiál TVB iha edifísiu Telemor, Timor Plaza, CDB, andar 3, no iha loron hanesan kaptura mós suspeitu DP iha nia servisu fatin Colmera, Dili. Ministériu Públiku akuza suspeitu TVB no DP komete kazu burla informátika no fraude fiskál tanba servisu hamutuk hodi fornese rede internet ilegál ba governu. Napoleão Xavier, Juvel da Costa, GMN.